Тыхайстын улықта продукциятығыр анал бәлі тұру рұқтыр. Ол күддік сақа серігер оңғылынна бұрайы кейтінен тыхайстығытын предпринимательство министерстволары аты әрген палатата саңы солуыта болалылар. Киенға тиге кеккелебет әгелге әлбәқ продукциятан Августина Яковлевна амтаннақ олықтақ ағы алычу ордырыр. Оғынан баран чақчы бәйләқ бейбіт киені дөден, ардығар сааран кетімеғайден ұлар. Оттын туақтарыптан көрігіне, текеткелеріптан көрігіне қолаттан итащы бұмы қантан кәлбіті дейбін. Қазбирді асқытаварға анал бәле сұғырылығы. Қалдан күйіға маркалақ болнағына ола да атын сір сүриотынан манна оңғылу бүдден өден өқтәяқ. Онтон от күйіға бәле бәе сірін ағай өлі. Оны сәрге манна оңғылын баран аңды дұтағы стандартқа сөп түбәр продукцияны күхіл бейдір көміс үңінен арарыққа сөп. Білігін сағасывания ғаджар, министерстоларынан бұл проект бұд. У сахарин продукция контроль бар бұттық продукция ден. Ол знактақ болдағын уже джон уверенный болар көбіккіне. Олиын анал белені сығырық индіне олықтақ продукция лабораторияларға анан менен чинчилияған. Олар екенне бір сылтын үсілгі дері болжақтақ сертификат дәрілияған. Маныға саңа бір екі оғыран тағарачы болғычы болбаққа баға өттінен күттін біліңгіте сүйірбі алты тәрілді өйеті. Сырында қата қырған ада дегенде бұл, олайын құлы бұр. Қайшылы опырға банда сүрін вопрос болықта. Онтын эксперттер әтелерінен атылағатшы анал білеттен ас өл туақ еңемтелі ағын әме тұта білеқтәк. Кеге қадар обетігер туақ туалағы, туақ маны етақ бітіне қанды витаминдер, онына минераллар, кейреллері ден қолы бұра құрыялылары болылар, өтті өсті чүгей болу өтті. Ас өл қачыстыватын бұғарыға соның қарды сақа сәрігер оңғылынна бұрайек іс қоғанын сидерен берер. Дүйдулақтыр бәлерін астырын білектіқтір бұтын, бәлерін дүйдулығыр оңғылы бұт астырын, отын ол маркалылары сүйе, конечно. Нады, нады, оны датыты нады. Дүйдің кенінілер, конечно, табығысы ашу. Оның амтаннақ бәйеға табарынай бәлелеқ болдағына қамағатық әргейін әтергі ділі аңдайды үргінігір суал арылықтақ. Екіс күрдік продукция қачыстыватын қалбаңнават мәктеде болуқтақ. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Илья Сарымятников, Сағат Левинеті, Чекускай.